Hoa ʻino mā, chers amis, ʻia ora na e maeva. Bonsoir et bienvenue dans Parau Tahiti, parler tahitien. Jean est invité à déjeuner chez les Piteau. Tout le monde est à table, mais d'abord du vocabulaire de cette leçon intitulée E aha terā, ça, qu'est-ce que c'est ? Répétez après moi. Mea, chose. Teie, ceci, près de, avec, sur moi. Tēnā, cela, près de, avec, sur toi. Terā, ça, cela, là-bas, ça, là-bas. Ni près de moi, ni près de toi. Te pure, la prière. Te taro, le taro, tubercule alimentaire. Te mea, la chose. Mot qui veut tout dire, machin. Te faʻaʻapu, la plantation, le champ. Te iʻa, le poisson. Te ū, le lait. Te haʻari, le coco. Te ū haʻari, le lait de coco. Te māʻa, la nourriture, le repas, l'aliment, le mets, les fruits. Tāmaʻa, prendre un repas, déjeuner, dîner. ʻAmu, manger quelque chose, consommer. Mōmona, doux, sucré, savoureux. Ota, cru. E aha, c'est quoi ? I muri aʻe, i, à la suite de, après. E, et, ainsi que, avec. Te ʻāʻahi, le temps. Te mātete, le marché, de l'anglais market. Te ʻuru, l'arbre à pain, le fruit à pain. Te tumu, la souche, le tronc, le fondement, l'origine, la cause. Au, apprécier, bon, agréable. Tāmata, essayer, goûter, tenter. Tano, convenir, être adapté, juste. Oti, achevé, terminé, fini. Paʻia, repu. Roa, très, long. Et la suite, à demain. Retrouvez cette leçon sur Parau Tahiti Replay. Haere marū, haere tāmau, haere pāpū. Pārahi e ʻia ora na. Au revoir et portez-vous bien.